Joshua bung 21. Levi mi i khuapi pawl. Levi hrin hotu pawl cu puithiam Eleazar, Nun i fapa Joshua le Israel miphun an hrinciar i hotu pawl hnenah an ra i Kanaan ram i an riahnak Shiloh ah cun an hnenah, Moses hnen ihsin Bawipa i thupekmi bantukin kan umnak hrangah khuapi pawl le kan ṭilva hrangah tlimno umnak ram cu in pe ve hram u, tiah an ra dil. An dil vek le Bawipa i thupekmi bantukin Israel mi pawl cun anmah i comi ram sung ihsin khuapi le ṭilva tlannak ram pawl cu Levi mi hnenah an pek. Levi mi lakah hmaisabik i khuapi pekmi pawl cu Kohath hrin an si. Puithiam Aaron i cithlahmi Levi mi pawl cu Judah, Simeon le Benjamin hrin pawl i ram ihsin khuapi 13 an pek. A tangmi Kohath hrin pawl cu Efraim, Dan le nitlaklam Manasseh hrin a hrek pawl i ram ihsin khuapi 10 an pek. Cun Gershon mi pawl cu Issakhar, Asher, Naftali le Bashan i a ummi nisuahlam Manasseh hrin pawl i ram ihsin khuapi 13 an pek. Merari hrin pawl cu Reuben, Gad le Zebulun hrin pawl i ram sungin khuapi 12 an pek. Cuticun Moses hnen i Bawipa i thupek bantukin camcawhfung zukin Israel mi pawl cun an khuapi pawl le ṭilva tlannak ram pawl tla cu Levi mi hnenah an pek a si. Judah le Simeon phun pawl i khuapi pawl lak ihsin Levi mi Aaron tefa pawl lak i Kohath sungkhat pawl an pekmi khuapi cu hihi an si. Anmah cu hmaisabik i pekmi an si. Judah tlangpar ram Hebron timi Kiriath-arba khua le a kimvel ram cu Kohath mi hnenah an pek. Arba cu Anak i pa a si. Asinain Kiriath-arba khua kiang i lo le khuate pawl cu Jefunneh i fapa Kaleb an pek. Cun puithiam Aaron i tefa pawl hnen i an pekmi khua, mithattu rolnak Hebron khua tlunah Libnah, Jattir, Eshtemoa, Holon, Debir, Ain, Juttah le Beth-shemesh khua pawl an kiangkap ṭilva tlannak ram pawl thawn an pek a si. Judah le Simeon phun pawl i ram sungin khuapi pakua pek an si. Cule Benjamin hrin pawl i ram sungin Gibeon, Geba, Anathoth le Almon khua pawl, khuapi pali cu an ṭilva tlannak ram pawl thawn an pek. Puithiam Aaron i tefa pawl, puithiam hna a ṭuantu pawl hnenah an ṭilva tlannak ram pawl thawn a zate in khuapi 13 an pek. Levi miphun Kohath i hrin pawl cu Efraim hrin ram sungin khuapi hrekkhat pek an si. An pekmi cu Efraim tlangpar ram i ummi Shekhem khua le a kiangkap ram pawl, Shekhem cu mithattu ralnak i hrilmi khua a si. Gezer khua, Kibzem khua le Beth-horon khua an ṭilva tlannak ram thawn a zate in khuapi pali an si. Dan hrin pawl i hnenin Eltekeh, Gibbethon, Aijalon le Gath-rimmon a zate in khuapi pali cu an ṭilva tlannak ram pawl thawn an pek. Nitlaknak lam Manasseh a hrek ram in Taanakh le Gath-rimmon khuapi pahnih cu an ṭilva tlannak ram pawl thawn pek an si. Curuangah Kohath i hrin pawl cun an ṭilva tlannak ram pawl thawn khuapi 10 an co. Levi hrin a si vemi Gershon mi pawl cun nisuahnak lam i ummi Manasseh hrin pawl hnen ihsin khuapi pahnih an co. Bashan peng ah mithattu rolnak khua Golan khua le Beeshterah khua an ṭilva tlannak ram pawl thawn an co. Issakhar hrin hnen ihsin Kishion, Daberah, Jarmuth le En-gannim khuapi pawl an kiangkap i ṭilva tlannak ram pawl thawn khuapi pali an co. Asher hrin hnen ihsin Mishal, Ebdon, Helkah le Rehob khuapi pawl khuapi pali an kiangkap i ṭilva tlannak ram pawl thawn an ngah a si. Naftali hrin hnen ihsin. Galilee peng i Kadesh khua, Kadesh cu mithattu rolnak khua a si. Hamoth Dor khua le Kartan khua pawl, khuapi pathum, an kiangkap i ṭilva tlennak ram pawl thawn an ngah. Curuangah Gershon hrin pawl i ngahmi khuapi pawl cu a kiangkap i ṭilva tlennak ram pawl thawn a zate in 13 a si. Levi hrin thotho a simi Merari mi pawl cun Zebulun hrin hnen ihsin Jokneam, Kartah, Dimnah le Nahalal khuapi pawl a zate in khuapi pali, an kiangkap i ṭilva tlannak ram pawl thawn an ngah. Reuben hrin hnen ihsin Bezer, Jahaz, Kedemoth le Mefaah khua pawl, khuapi pali, an kiangkap i ṭilva tlennak ram pawl thawn an ngah. Gad hrin hnen ihsin Gilead peng ah Ramoth, Ramoth cu mithattu rolnak khua le Mahanaim, Heshbon le Jazer khua pawl, khuapi pali, an kiangkap i ṭilva tlannak ram pawl thawn an ngah. Curuangah Levi hrin Merari mi pawl in a zate in khuapi 12 an co a si. Israel i comi ram sung ihsin a zate in khuapi 48 cu Levi mi hnenah an pek a si. Hi khuapi pawl kiangkap ah ṭilva tlannak ram a um thluh. Israel mi in Kanaan ram an luah. Bawipa in an pupa pawl hnen i a rak tiamcia bangtukin Israel mi hnenah Kanaan ram cu a pek. Ram an lak ṭheh tikah umhmun an khuar i an um. Cule an pupa pawl hnen i a rak timcia bangtukin an ram sung le an kiangkap hmun kip ah daihnak a um. Bawipa in nehnak a pek ruangah an ral ziang bangtuk hmanh in Israel mi cu an neh dah lo. Bawipa in Israel mi hnen i a tiamkammi hmuahhmuah cu pakhat hmanh a pelhmi a um lo. A zate in a kim thluh a si.